Vlog si. Vlog si. Vlog si, vlog vlog. Vlog si. Nwng da vlog si, tam sanai sadi. Next time nini bari phai tong phiya. Okay, go. Subscribe khaini sadi. Sadi. Subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Nwng khe khanya da sa? Ini ma khasinai kha. Kaham de. Nwng sak sak bai ma tongkha sagani. Nwng se bai ma tongkha sagani. Ang to kaham ma tongkha, naithokjakha. Mane, acha. Panda naithokjakha ta, panda. Acha. Nwng se bai kha, mane first time aku nervous wng tongkha. Nervous wngya. Hai phano. Mane ang kok swngmani rok. Bai abo answer mane kisa ang bwkha kwrwi rok hai wngkha. Nwng tamo uansuk ang thik da answer rikha. Thik no. Acha, nwng thik wngkha ang thik no. So bini, mane, bini mwkhang nugwi. Bini mwkhang tamo ma tong. Ang saimaliya bole. Bini mwkhang thik thak no. Mane, amni ya shape rok. Shape, bini mwkhang shape. Kisa. Sorry, sorry. Kiting ta. Kombo kiting no. Oh. Bongbo kiting no. Kubui da? Kiting, kiting hini kisa bichi bichi no. Hingkha jaga bono rwkhe thik wngkha bwla. Chini studio da? Bo nukjak no. Nukjak no. Oh, nwng naina? Oh, nwng naina to sa. Kharma singsa. Ang khe ani video no da chakri phunugwi hin sa. Da, da. Ako. Hingkhe nwng tai kun saliya. Nwng tai kun saliya. Ang kwtal music video phai tong. Phai de to. Phainai ta saya ta na. Surprise ta ulo bui naikla. Oh. Da akon. Hello guys. Hakhe lamsogo noknani vlog o. Tini hingkha khe noknang kaisa borok no phunuknai chini studio phai sokphaijak. Chwng tabukno bo bai koklam chini oro panda khlai paio. Hingkhe norok. Hi guys, bahai tongbai? So, tini oro koklam panda chwng oro ang phai onek tongthoka. Ano sini mambai khana hande. Ano sini mambai khana, ang tong editor Barma. Hingke norok jodi ano sini hingke norok kisa agini eko ani music video tongo. Naidi. First time tini phaio Kokkhorang studio, belai kheno hambai tini ani rikna bagwi. Hambai nono bo. Ang bo noni, malaina, malaina hamani chini onek se jora dukha, habai se jora khatilai ang sini phai da. Ang bo jora rimi ang kaba. Hingke kok kwrwi. Hingke studio bo ang phai onek naithok jaga. First time ang studio phai ang. Hingke agi onno studio phun habya kumun ang first ke. Hingke belai kheno hambai tei aswk host, aswk kaham khe host khaikha. Hambai. Ano, hingke, mane, chwng next time o bo, jekono nini music video rok kwtal ongkha nai tongkhe, teaser rok no twi nai nwng kono khlaina muchung kha, hingke chwng phai mano ta. Ang bai contact khai mano ta, he. Mane, aphuru je nini logi bwrwi tongo, abono tuhai mano. Acha, thik ase. Mane, je ah jaga o norok actor, actress, amo hai rok ta. Hingke kisa sai khna gari subscribe khaina rok ta. Oh. Ang vlog. Subscribe to ma khas khaina ta borok. Subscribe khaina. Subscribe khaina. Jabardasti. Jabardasti borok khas khaina ta nice, nice. Do nai ta busuk bari. Niko tabuk oro o video o 2000 like. Biskang na na 2000 like khai na na. Oro subscribe khaithani, tei ang bo hai no YouTube vlog o. Ano na rita kosto khe kisa. Hingke nwng khe subscribe da khaika sa. Yes, khaijakno. Khainai. Khaijakno. Da ko. Hingke ani vlog hingke to Sopnam Debbarma ani bung bai khulokjak. Okay. Mane agi tongo do ani kaisa kwtal, abo khe Yaring Entertainment hwn khaijak, abo motamoti kaino tongkha, subscribe kana tongoni two bisi. Abo kai tongmani do, hingke abo nosto wngwi thangkha, abo tei bisi maliya. Kwtal. Kwtal sama ekdom kwtal siko. Acha. Kwtal bolte 100 hai se, tai ho kuno. Hingke subscribe kuri jotono. Norok ang tei nukano, norok subscribe khe ang tei hene oro. Oro o jaga phaino, o channel o. O channel o. Oro phainai, oro phainai. Mane Mane ani channel o phainai, bo khorang channel o phainai. Nini channel o phainai he na? Ang channel tong nai norok. Hambai, hambai akon. Da akon do. Bye bye. Hello guys, norok nugwi mankha. Ani vlog o tini sabno nukha norok to vlog naimani bisingtwi nugwi mankha. Neng suka samung kwbangma tongkho ani khe to office o. Tei norok please ani channel no ang video ta aswk logwi maliya ani samung tongmani bagwi. Khe tini oro guest phainai oro nogwi phainai rok bai bang aswk kok se sai maliya. Tamo hinkhe samung tongmani bagwi bongno datin pairima rok ma hai ma tongkha. Sorry guys. Hinkhe abono norok nai tongdi ani channel no, hinkhe please subscribe khaidi. Views thik ase bari o, haiphano je nainai rok bo norok nai simi video no haino yakarwi ta rohordi, kisa subscribe khai rijadi, hinkhe like, share, comment rok bo khai baidi. Mane views to thik ase naijago, haiphano subscribe khaiya abo hai rok tangjadi, jotono kisa subscribe khaidi, support khaidi. Norok to saimano tabuk to jotono support khaikha hinkhe se amo hai kaham no saimano norok, hinkhe tini ni video aswk no wngsinai. Tata.